Qenala Rêya Îmanê ji wer teqdîm dike. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين قال خوشكو براي هجا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته فدا عز وجل القرآن أخواني في روز دبيجي يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام. كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون. قال لي خوشكو براي هجا قال تعالى عز وجل دبيجي انه روجي نسر وتني واجب وي نسر وتني فرض وي سر امامي بري وجي خد تعالى روجي سروا فرض كربو. ايرو ميفان ما سيدا ملا رشاد. هاتي ان شاء الله ما ايرو چند برساجه بكن. سيدات بخير هاتي. صاغ بخير خود تبع رحمة خود دي وبابي تبع. نشت راضي بن. سيدا ام برنامج خو بردوام بكن ان شاء الله تعالى. او بريق ما تقولن. ايرو ان شاء الله هن موضوع ما هن برسمه سر مها روجين. مها مبارك. بله. سيدا تكارب بشكي جمر سر مفطرات بيشتغل. مفطرات رمضاني. هذا جو راضي برحمة خود دي وبابي بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. ساعتها وخش مالا وآبا حقت بروجرامي ولو الزحف ونملين الزحف فايدين وخلق خرجي فايدة بكن بيشي أم جي فايدة كن بيرجي خلق جي فايدة كن. ده در حق مفطرات هذا از كارم بيجم يعني ام قاعداك عام بدن. قاعداك عام بدن تشتيغو انسان بي دفترينم. چه تشتيغو تاك تيكف ناوا انسان ده. اگر خوارم به اگر بخوارم به. اف هر دو دوی ویره بکه داکه ناواوی خوارم به خوارم بوی دفترینم. یا سیاس کارم بیجم جماع. جماع گویا کی جماع به پیرکا خورب که اولو که او جی مفطرات جبام مفطرات گو ام بیجن. لكن هناك بس او كفارة جي لها. طب وقتی گو گو مها روجيه ده وبرو كفارة جي لها هي وكي مذهبي حنفي دبيجم. ليتشتن جي هنا بلكي د فكرة خلكي دغو اوانا مفطرن او بخونه مفطرن. بلكي هناك جي سنتنش گو بك ضرر ويناتنا دمها روجيه دم. یک جوات شتا بله ها ام کارن امثله نبین سربات شتا یک جوانا مثلا ورشاندن گونه او خبرشینه و ورشاندن ای ونگر ناواوینا نه خوش بو بجحری بو ورشیا لوجیاوی خرا نابه ورجا خدوام بکه. تشت بيتنا قلقت بين ايه ورش روجاي قبول نابه دفتر يعني لغوري مذهبها تبدا لغوري شريعتي روجاوي نا وروجا خدوام بك وروجاوي تشيد به اگر مگوب شرط گونه مقصد او خبرشینه اه يك جوانا شرط تدشرت قلت سيد او خبرشینه او خبرشینه وخارن نابي بنگر قديش راضي صعب يا ددوا بهن عطر. عطر لونتو يعني. لونتو. يعني بلكي هنا كراهته هبه. بلكي هنا كراهته هبه. بس دفترين سيدا. نافترين. يعني مطلقا نافترين. تكسي نقوتي دفترين. ولو هنك جبهناجي قوت بهنه بخدات كي بكي طعمه ويش قركام روجتي. حنجي توجي طعمه ويش قركام روجتي تبولوجي او به نافترين. لكن قو بخدانا كي تشيتر يعني. تشيتر. يا سياس كارم بيجم سواك. سواك نافتره. لا سواك نافتره. طبعا ام في بيجن هيك بتفصيلي تفصيلي كي كرت امي بيجن شافعي به حطاني بري زوالي يعني حطا بري يعني مذاهب يعني. مذاهب. حطاني شافعي مذهب شافعي خدا جي راضي به حطا بريا نيفرو جائزه بشتي نيفرو مكروهه او جنابي دفتره. او جنابي دفتره دبي مكروهه او دبي شما مكروه دليل وينا دبي خدا سبحانه وتعالى يعني وي جموي وقت الحديث هاتي بهنا دوي انسان الصائم يبروجي الجم خدا شيرين ترج بهنا مسكين. لا خلوف فم الصائم. لا خلوف فم الصائم عند الله اطيب من ريح المسكين. دبي او بهنا دوي ميركي بروجي الجم خدا شيرين ترج ترج بهنا مسكين. شافعي بيجن دبي اختي جو سواك استعمال دك او بهن دشم. جبشتي نيروف بيفا دبي مكروه ديسا جنافتره مكروه. احناف حقت اجيب راي احناف ارم. Ehnaf dibê çi? Ehnaf dibê berî berî nîvro, piştî nîvro ne mekruh û naftir e. Mana em karin ji bêjin ji xelkê bêjin û siwak naftir e, ne mufattir e. Çima ez dibê ez bi raya ehnafa re mim, yanî ilmiyen raya ehnafa qewîntir e. Ehnaf dibê bêhn ne ji dev tê, bêhn ji me'dê tê. Me'da vala bêhn ji wir tê, ne ku ji dev tê. Yanî tu çiqasî siwakê jî îstimal bikî bêhna dev naçe. Ji ber vê yekê em dibê mezhebê henefî di vir de ne ji xwe Naftirin her du jî dibêjin naftirin û her çar mezheb jî dibê naftirin. Lê Şafî dibê piştî nîro mekruh em karin bê wellahî piştî nîvro jî ne mekruh wek mezhebê Henefî. Seyda Xwedê ji te razî be. Firça diran e. Ha, firça diran jî heqetin gelek xelk pirs dikin û her Remezan pirs dikin ka diftire, naftire tê xweda xwe ji war bêje ka çi. Ha, firça diran e. Got diranê xwe firçe dikin û başqey vê jî wextê gotişin cem tixtorê diran e. Erê. Rakirina diran e, mualaca diran e. Firça dirana wek sîwakê ye. Lê bi şertikî wek sîwakê ye. Bi şertkî go karibe nehêle tiştik here nava wî. Yanî a wextê devê xwe bişo gelkî neşo gelkî devê xwe madê tê çêneke devê xwe danegir ji avê go av neçe nava wî na. Lê go wilo em bibêjin hêdî wekî sîwakê diranê xwe bişo tiştik pê nayê. Na. Eger ev ê go diranê xwe muhalece dikin, ê go diranê xwe radikin, ew jî go karibin nehêlin go xûn here nava wana, muhaleca xweşik bikin ya av jî neçe nava wana, ew jî tiştik pê nayê di meha rojiyê de. Di vir de heqet tiştikî din jî tê bîra me. Ji vayê go xelk dibê belkî mero pê diftirin, yekî go bikeve mesbehê de. Dir mesbehê xwe bisebihîne. A, têkev nava vê de xwe bisebihîne. Belkî li beledkî go bajarê go dinya germ be. Wekî Qamişlo, wek Batmanê va bajarê go dinya germ be. Bêj bê welatê xwe bixim nav avê, dîsa jî tişt pê nayê. Tişt pê nayê. Na, dîsa jî tiştik pê nayê û bera xwe têx nav avê û çiqasî karib xwe hênik bikî jî ji bo xwe teqwiye bike, go xwe bigihîne êvarî a ser taetê, ser îbadetê hetanî go dewam bike heta êvarî tiştik pê nayê. Heqîqeten Seyda tişkî pişkî muhimtir heye. Belê. Ev iştigalî nav xelkê de bû yanî. Belê. Digot çixare maqûl in û çixare jî naftir yanî gelek al cem xelkê digot wela em çixare vexwin çixare naftir. Cezakallahu xêr Seyda ev heqet pirskî gelkî muhim wek te got yanî ji ustaza ji mela zehf tê kirin. Zehf ev mesele tê kirin. Bi yanî ez karim bêjim bi umûmî. Belê. Bi îtîfaq. Erê. Bê go kesî muxalefe kiriye çixare diftirin. Tamam. Çixare bawer bike dikeve şûna xwarinê, dikeve şûna vexwarinê. Belê rast. Ew gelek jê dibêm cixare vedixwin birçî nabin. A birçî nabin. Yanê ne di rojiyê de jî birçî nabin. Cixare mutleqen bê muxalefe. Ez ji haş ter nabêjim wela melakî go nexwendî, nezane, ne alim wilo ji xwe navê xelkê navî kirî mele ji yekî re bêje bê wela cixare naftirin ez vêna nabêjim. Yana alimê go hinkî şerîet xwendibe û ji şerîetê fêm bike Fitwa çixarê nade, çixare miftir e. Bi îtîfaqê ulemayê kevn û nû. Belê. Belê. Xwedê ji te razî be. Seyda pirsa min î dawî mayî. Kerem be. Ev bi erebî jê bidin el-îhtilam fî neharî Remezan. Yanî Belê. ê gi bi ro roja Remezanî bi ro ne bi şev. Belê. Gava gi bi cenabet dikeve. Belê. Ev rojiya wî na diftir e ev ev însan wala naftir e. Belê. Xwedê ji te razî be rastî ev jî heqet ji xas em dibê ji xorta re. Belê. Ji xorta re piçkî muhim e ev suala ya. Yani yekî biro razayî, yekî biro razayî, îhtîlam em dibê îhtîlam bi erebî em dibê bi cenabet. Ha em îhtîlam pêr çûbû cenabet pêr çêbû û razayî. Rojiya wî zererê lê nake. Wê rojiya xwe dewam bike. Seyda qusur af gelek xort cana mir diştexilîn dibê wala îhtîlam îro mir çêbû ez bi cenabet ketim wala ez fitirîm. Ha ew cem ya teserruf kî cem xwe ye. Pirs nekirî. Ha yan jî pirs nekiriye yan jî yekî nezan pirs kiriye. Yan jî yekî nezan pirs. Wextê ku seydakî wek we bipirse kesin heqeten û nêjêr bêjin û bê cenabet cenabet û rojî eleqetê wa ji hev dûtine. Madam kî got tê di xew de bû rufi'a naim heta yestayqiz a yek jê naim heta yestayqiz ew ê go biro çi ew ê go biro radzê û di xew de çi karî bike Xweda subhane teala muhasebe wê rojiya xwe dewam wê rojiya xwe dewam bike. Te di vir de tişkî dijî anî bîra me. Yekî got bi şev cenabet bû. Bi şev cenabet bû. Berî fecrê di sihora de û ma bi cenabet û di xew re çû. Heta ro lê derket. Ev hukmê wê çi? A hukmê wê dîsa roja xwe dewam bike di rojiya wî jî dîsa rast e, dîsa rojiya wî sehîh e. Lakin em dibê bera ecele bike, şûştinê bi xwe bişo ji bo xeterê li mêjê. Her bi li mêja xwe fecrê bike. Dewam ser vê cenabetê neke, dewam ser vê nepaqijiya manewî neke. Yana îşê wê û rojiyê ji hevdû tune ye. Benê. Xwedê ji te razî be Seyda. Em şukra te dikin. Em şukra we jî dikin gelî xwişk û birayê hêja û înşallah bi me re bin em ê berdewam bikin înşallah. Esselamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuh.